Idol Dennis, come in. Naburak manen tiya may sa kadagitay Ten Commandments of God. Pabayan tiya panang dayaw ti naganak Idol Bernard. Ngamin tiya may sa nga anak India Marcos Ilocos Norte pinapatay na iti bukod na nga ama. Babayan iti napanang bagko-bagkong naamuan tayo nga sangapulo nga bagkong iti barukong buksit iti sinagaba ti may sangama babayan iti panang bagko-bagkong iti bukod na nga anak bukod na nga dara Idol Bernard naamuan nga ti biktima ket ni Mr. Pedro Tolentino Macho nga agtawan ti 70 ket siyam idinto nga ti anak na nga suspect ket ni Joel Passion Macho agtawan sang bulot of part agpad nga gindig ti barangay Tabukbuk Marcos Ilocos Norte. Según ti investigasyon dagiti agama iti addaan ti sosik iti pamilya nga sumeten iti nang itonda iti panang bagko-bagkong datoy suspect iti bukod na nga ama. Naglabas pa lang sa 10 oras sakbay nga inpudno datoy anak ti naramid na apa ng papatay iti amana sakbay nga nakita ti bangkay anadasay iti pagtengan da Idol Bernard inamin datoy suspect iti krimen ngin impetting na nga ti amana ti nakainom nga nangitonda iti datoy sanda nga panakinawatan nga sumeten iti nakigapuan iti panang bagko-bagkong na tinggalan iti PNP datoy suspect Idol Bernard nga sunod ti kaso nga parricide kaya na-recover ti kami ti PNP ti 7 inches nga ikutsilyo nga nosar idiretoy nga krimen Idol Bernard. Sigon ti pamilya datoy agama ket talaga nga nauyong metkit di datoy amada intunggal makainom kada toy stepmother da at the EJ San Nicolas idi mapasamak iti krimen ngem no beti kasta porsigido ti miyembro pamilya ng agsaklang kontra iti suspect gabo iti narami da pa ng papatay iti bukod da nga ama iti Tabukbuk Marcos Ilocos Norte Idol Bernard. So iti agdama dagitoy sigong kinipulis sa Captain Roy Manuel Ordinio ket na dagdagos da nagturong iti crime scene apaman nga napadano nga dakwada iti napasamak iti biktima ket ni tarapay muna iti Marcos District Hospital ngem deklara dato nga dead and arrival gabutado nga tama ti barokong ken boksit na imagine 10 nga butyak datoy sinagabat ti ama nga 79 years old. Anat nagan ti ama na datoy suspect at ni Joel Joel Passion. Joel Passion Macho. Dati biktima ket Pedro Tolentino Macho Idol Bernard. Itinagan na agtawan iti 79 years old. 79 kuramon awan gaway na lakayen. Ang isubat pinatay mo ti Joel. Naramid iti ni Joel nga anak na. Anak katatao na dito Joel apay kasi detoy awan asawa na kasay. Manalo asawa na manalo met Idol Bernard manalo ngem iti naamon tayo dati gayam amada iti naunget step iti nagasawat sa Bali ngem kunamit ti parang babalo damit kada ti kakabsat dagat hindi ko makasya nga darin iti agaman dati ko maanakin iti nagpasensya iti manaw kuman tahan na nga pinatpatulan kuman ni amana Idol Bernard kasi matin tinagapuan dati panakapatay na iti bukod ng ama Idol Bernard. Lakayen dati amanan no arig na de tatawan ng kat lolon di kamen permi lolon Idol Bernard permi nga lolo di kad siguro kat matagaryan nga taata sa nga sa uti amana nga magaputa di na nga ta maanusan ng kat kas tinagbat na mo nga kasla anaganan nyog latamot ti panagkita na nga ti amanan napikar dirignanan hanmat nga nag-addict ni Joel negative met Idol Bernard tayo pagsaudan nagsitnet pinagkita usually JT magbaga dito duma
Ngam kasto nga pasamok na amon ti ugali ti basang geta sikat may sanok mga taikuan ag giveaway. Alon ulit bala di pride mon, sabi ko sige hanggang may korsong iti dakis nga mapasamak Idol Bernard. Kasta ko ti naramid ti kapsat ni. Kung namin di kapsat dati suspect yung biktima kalpasan iti krimen Idol Bernard. Yan ang rodata, tapos ti admission of guilt na kit 2 hours after. Wan. Di parang podno na kita ni istorya nga napatay ko kastoy ko na digad talaga nga at the giant at susumbatan na kaso Idol Bernard parricide dati rumor nga kaso susumbatan na dependent no self defense or whatsoever ang usually akit no kaso ket parricide iti initial na kaso nga ipilat PNP kontra iti nadakamat nga sos Self-defense, awan gaway na di may isa. Kasi handa nga agpadat level. Kasi mo la detang ibaga na nga self-defense na dyan. Apay, adabo neng mat ni Amana, idi nagapada, awan met. Isunamot lang ti addaan. Awan met. Awan, awan mat isulang. Iti ko na mo, di edad kita narigat yung patyen iti kalya. Kat gandat na nga pinatay di jay, narigat pa nga homicide, baka tinag nga murder, ngam gapot kabagyan na mismo nga kadara na parricide, mismo nga Amana. Tama, Idol Bernard. Isang eye-opener man ang pamalagit. Apay, awan lahat ng anawa nga kakabsat na, Idol Dance. Awang kakabsat na dito eh. Ha? Dududwada? Dududwada ijay pagtengan hindi mapasamak dati krimen Idol Bernard. So awan ti witness, awan ti matang adan dati panagkumpable dati suspect iti naramid na krimen Idol Bernard. Naburiburan nga talaga tay sulat mang mangignaya kasla isot headset na. Kito di kita tawtawen nga kasjengket medyo dasulsulot na napigsat boses na kada medyo kasana dagsen ti pa nag-awat mo no dinggem ida. Di ngamin Idol Dance? Wala na ba ka nakastoyan iti sitwasyon ti pamilya da sa nga pinagkawatan intunggal at makiinom kadakwada Idol Bernard. So take note intunggal at makiinom meaning under influence of liquor ti ngawing inom naman sa iso ti mangdamunyo iti panunot iti may nga tao Idol Bernard. Okay? So iti agdama dati lang iti kanguranda nga damag nga na padanon manipod iti provincial command so nga nagkintayagan iti arik na duma gabot iti reporte iti kalmangkat iti ama nga masiwalat anak na itata adam iti anak mapatay na ti bukod na nga parent Idol Bernard so nga nakanalinggit dahil so pasama iti bukod tayo nga lugar so iti nagpatnag Idol Bernard kita awan iti nayon pa itata nga report manibod iti PNP dahil ket mandiraman na ta iti inda pa nag-monitor kung dumangin ili iti probinsya ti Ilocos Norte and dalipatak kinablaawan iti kalman Aldo Bernard ti panagkasangay ni Mayor Rami Medrano iti ili Asarat Ilocos Norte nagkasangay iti kalman happy birthday Mayor ita ili Asarat Ilocos Norte ken nagkasangay pa itata nga bigata okay kablawan tong pa Idol Bernard ita bintar ni Pau Pau dati pun nakasapsapang nga nagluto dati paksiyon na ket takad adun dati aging igop iti digo dati loto ni Pau Pau ti Barangay 1 iti Vintar Ilocos Norte. Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak RMN.